Ces no rov qab los saib ntxiv yom. Thaum uas kos tag ntawm txoj kab xub ntiag ntawm no no ces koj mam li los ntsuas tau lub qhov tso, txiav qhov tau lub qhov tso thiab ntawm lub xub pwg yom. Ces ntawm lub qhov tso txoj kab ntawm no no ces thaum koj nqis saum no koj nqis ib no yom, nqis ib. Ho yog sab xub ntiag ces ntawm txoj kab ncaj ntawm no no ces koj txav los tom no yog ib khawb los yog tias 1.5 na yom. Ces thaum koj cim tau ob qho li no lawm no ces koj muab nkawd kos coj los ua ke yom, kos saud los rau hauv no. Thaum uas koj ua lub qhov tso ntawm qhov nkhaus ntawd na yom, nws yuav tsum ntawm xub ntiag ces nws ib nyuag loj dua qhov ntawd nraub qaum yom. Ces thaum koj kos tau ob qho ntawd ces koj mam li muab qhov ntawm lub caj dab kos mus rau tom qhov tom lub qhov tso kom nws, thaum no ces kab no yog kab ntawm yus lub xub pwg yom. Thaum tau kab zoo no lawm no ces mam li los muab tus pas nkhaus coj mus ntsuas ua kab ntawm lub qhov tso na yom. No no ces muab tus pas nkhaus li no coj los kos yom. Yog tias yus tsis muaj los koj maj mam muab tes ywg yoog kom nws nkhaus los mus li ntawd xwb los yeej tau thiab. Tab sis yog koj muaj los koj siv li no nws kuj yooj yim rau yus dua thiab yom. Ces kos los raws li no koj tso kom nws los ncaj ncaj los li no na, kom ib nyuag lem los tom no me ntsis. Nram qab no no ces ua kom nws ib nyuag nkhaus me ntsis mus rau sab tod yom. Thaum yus xaws los ces lub qhov tso thiaj li tsis ti ti ntawm yus lub xub ntiag na yom. Ces thaum koj tau lub tsho li no lawm no ces tau li no ces yog tag na, tau li no tas ces mus muab daim ntawv no txiav lawm xwb. Muab daim ntawv no txiav ces koj mam li coj mus txiav rau daim ntaub dub uas koj yuav txiav tsho los yog ntaub dab tsi xwb xwb yom uas koj yuav txiav ntawd no ces koj tau daim no ces koj mam coj mus rau tod ces txiav. Ces kab ntawm no ces cov tsho no yog tsho Hmoob li no xwb ces peb khij kab no uas yog koj nyiam txoj kab no ces koj xaws kiag ib qho me me raws txoj kab no rau pem lub qhov tso xwb yom. Nws tsis zoo ib yam li cov tsho uas koj yuav tsum hnav kom zawm zaws yus lub xub ntiag ces koj yuav ua tib zoo kos no ntau na. Li no ces koj tsuas yog xaws ib nyuam qho me me raws txoj kab no pem kom nws muaj ib txoj kab xwb los yeej tau. Ces thaum tau li no lawm ces los muab txiav tawm xwb. Txiav ces koj yeej txiav kom nws tseg ib qho li ib tug ntiv tes na yom, tseg cia rau qhov thaum koj txiav daim ntaub los ces koj txiav txij li qhov ntaub dawb koj tseg ntawd no ces koj mam li los kos, muaj ib daim ntawv xim na yom, coj los kos rau ntawm txoj kab uas thaum koj kos ntawd ces koj xaws mus raws qhov ntawd ces qhov tom no yog qhov ntaub uas seem es koj xaws cia sab tom no na yom. Thaum koj txiav no los koj yeej txiav kom uas nws sib sib luag thiab thaum koj coj los xaws nrog daim tom nraub qaum ces nws thiaj li sib haum thiab nws thiaj zoo xaws na yom, nws thiaj tsis zij na. Ces cov no ces koj yeej maj mam txiav zij li no los mus raws li ntawm txoj kab, tiam sis koj yeej tsum nco ntsoov tseg ib qho yom. Yog tias koj ho tsis tseg, koj ho muab txiav raws txoj kab kiag no los thaum koj txiav daim ntaub ces koj mam li tshaj tawm sab tod los yeej tau ib yam. Ces thaum koj kos los koj kos raws li txoj kab ntawd xwb los yeej tau. Tab sis yus tsum ua no tsam pliag yus ho tsis nco qab na yom, ces yus tsis nco qab tseg ces koj ua li no ces koj txiav daim ntaub txij kiag daim ntawd lawm xwb los yeej haj yam zoo. Ces ntawm lub tsho ces qhov no yog sab xub ntiag xwb yom, sab xub ntiag xwb ces twb tag li no na. Ces nej saib seb nej coj mus sim ua seb nws puas ho nyuaj los yog yooj yim li cas rau nej es muaj qhov twg ho tsis nkag siab los nug kuv dua yeej tau. Ib pliag mam li los kos sab nraub qaum.